อธิบายกลับมาดิเข้าใจไม่เข้าใจ Please explain your understanding what you understood from so yeah when we are like doing the meditation anapanasati like from he gave some instructions like not to just watch like let it flow naturally don't like when you have previously experienced something or like you remember this is how like that don't like try to act to achieve that the state according to that memory like just let it go freely don't think like just watch แปลของเขาก่อนนี่แปลเขาว่าไงนะเขาก็เข้าใจว่าเวลานั่งสมาธิมันแค่ดูสภาวะที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ไม่ใช่พยายามตัดแปลงสิ่งที่ได้รู้สึกถูกต้องแล้วว่าไงมีพอยนึงเขาพูดว่าแค่ดูสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ต้องคิดมันทำไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยไอ้ตัวผู้ดูมันคิดแล้วต้องมาปล่อยวางไอ้ตัวผู้ดูที่คิดเจ้าค่ะthe last sentence that you talk right just watch no think right yeah. Is that correct you said just watch what happened no think not yeah. not think you can do that the thinking the thought is very natural right when you see when your mind is at the state of calm it's still something like พระอาจารย์ said crazy man still mumbling right still talk no matter what and that's one of 5 aggregates it's nature you can like control like no thing just let everything flow okay. but not get lost to it that's it That's also another misperception of meditators. They try to stop thinking, like they again try to manipulate nature according to their false ideas of what is correct practice. So this is all like the mistake of practitioners is they want to shape experience according to their views and opinions, wishes, desires, and not watch it as it is. Yes.โอเคเข้าใจป่ะนะไอ้ตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะเขาจะต้องทำเขาก็เจอนี่คือว่าไอ้ผู้รู้เนี่ยมันจะต้องรู้อะไรรู้ลมหายใจรู้เวทนารู้กายรู้จิตแม้แต่รู้สภาวะธรรมรู้อาการภายในร่างกายจิตใจเราแม้แต่รู้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส5ประตูภายนอกแล้วก็รู้ธรรมอารมณ์ภายในไอ้ผู้รู้เนี่ยมันจะต้องมีเจตสิกเข้าผสมเนี่ยมันจะต้องคิดถึงตอนปรุงแต่งพูดเหมือนคนบ้าอยู่ตลอดเวลาเหมือนคนที่พูดอยู่คนเดียวอันนี้ระดับก็ไม่ได้หนีก็ไม่ได้จะหลงติดไปก็ไม่ได้ไปกดข่มบังคับให้เขาหายไปก็ไม่ได้หนีก็ไปอยู่กับทำเป็นไม่รับรู้เขาก็ไม่ได้มันจะต้องเห็นเขาแต่สิ้นยึดเขาไอ้บ้าไอ้ผู้รู้ที่เป็นบ้าตลอดเวลาเนี่ยเราดับเขาไม่ได้หนีก็ไม่ได้แล้วก็ต้องสิ้นเสวยเขาคือสิ้นยึดถือเขาถึงจะพ้นทุกข์ได้คือพ้นทุกข์ตรงพบผู้รู้เนี่ยผู้รู้ที่เป็นบ้าตลอดเวลาพูดอยู่คนเดียวตลอดเวลาแล้วก็ข้ามผู้รู้คือไม่มีตัวข้ามหลักก็คือเห็นแล้วก็ไปสิ้นยึดถือเขาเห็นว่าผู้รู้ที่พูดตลอดเวลามันเป็นสังขารเกิดดับ So a mistake of practitioners is when they notice this inner voice they either want to escape from it in some certain states or they want to change it like to stop it or they get lost in it, like lost in that thinking, lost in that analyzing, or want to shape it according to their wishes. And that's not the way. But the way is like to lose attachment to that, to understand this is not me, this is not mine, not myself. Like we are not trying to change the 5 aggregates, but we try to stop attaching to it. But what you are doing, or what most people do, like they try to change the aggregates according to their desires. Like a self wants to shape the 5 aggregates according to their views and desires. Like hold it gently because there will be some interference. Like if you're like, yeah. เขาเข้าใจไหมพูดเรื่องผู้รู้ที่มันพูดได้พลาดได้เขาเข้าใจไหมตรงนี้สำคัญมากนะคือมันผิดพลาดคือแม้แต่คนที่เนี่ยปฏิบัติก็ผิดพลาดคือเขาจะไปมุ่งไปจับไปดูไปให้ความสำคัญกับอารมณ์ที่ถูกรู้รูปเสียงกลิ่นรสสิ่งที่มาสัมผัสกายแล้วก็ทำอารมณ์เนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยที่ถูกรู้ตามประตูตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่ถูกรู้หมดเลยสิ่งใดที่ถูกรู้ได้ตาหูจมูกลิ้นกายที่เรียกว่าอารมณ์มันเป็นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกรู้คนที่ปฏิบัติเนี่ยผิดกันทั้งหมดเนี่ยก็คือไปให้ความสนใจกับอารมณ์ที่ถูกรู้ว่าพอมันดีรักชั่วชังเกลียดทุกข์รักสุขเกลียดทุกข์รักสุขดีรักชั่วชังแล้วก็อยากให้มันเป็นไปอย่างไรอย่างที่ใจต้องการหรือไม่อยากให้มันเป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการแต่ไม่เห็นในผู้รู้ที่มีแต่ความอยากที่เป็นทุกข์เนี่ยเขาไม่เห็นอยากหรือไม่อยากไม่อยากจะพ้นทุกข์ได้ก็ไม่เห็นในผู้รู้ที่มีความอยากไม่อยากต่ออารมณ์ที่ไปรับรู้นี่แหละแต่ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายส่วนใหญ่เนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยไปให้ความสำคัญกับอารมณ์ที่ถูกรู้ในปัจจุบันขณะแล้วก็ดีรักชั่วชังเกลียดทุกข์รักสุขเกลียดทุกข์รักสุขดีรักชั่วชังถ้ามันดีก็พยายามประคองรักษาไว้แล้วก็จะให้มันอยู่อย่างเนี้ยตลอดไปเรียกเช่นมันมีความรู้สึกโปร่งโล่งเบาสบายว่างเปล่าก็อยากได้แล้วก็จมแช่อยู่ในสิ่งนั้นเนี่ยนี่คืออารมณ์ที่ถูกรู้ไม่ได้ปล่อยวางผู้รู้ที่ไปรู้สภาวะอย่างนั้นแล้วมันพูดยังไงล่ะในใจอ่ะแต่ไม่ให้ความสำคัญที่ว่าพบผู้รู้แล้วก็พ้นจากผู้รู้ขึ้นไปเหนือผู้รู้ขึ้นไปจนไม่มีที่หมายเรียกว่านิพพานนิพพานไม่ใช่ผู้รู้แต่เหนือผู้รู้ขึ้นไปจนไม่มีที่หมายก็คือต้องพบผู้รู้ซะก่อนผู้รู้ที่ไปรู้อารมณ์ในปัจจุบันขณะแล้วมันคิดตึกตองปรุงแต่งวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยพูดว่าอย่างไงอ่ะแต่ส่วนใหญ่ที่มาปฏิบัติธรรมเกือบ 100% คือไปสนใจแต่อารมณ์ที่ถูกรู้ในหรือสภาวะธรรมที่ถูกรู้ในปัจจุบันขณะคือถ้าดีก็รักอยากได้เอาไว้ถ้าชั่วก็ชังหรือเกลียดทุกข์รักสุขพอมันสุขก็อยากได้เอาไว้โปร่งโล่งเบาสบายนี่เฉยสงบว่าก็ดูแล้วไปจมแช่อยู่แล้วน่ะไม่สนใจไอ้ตัวผู้รู้ที่มันคิดตึกตองปรุงแต่งพูดพากแล้วก็เหนือผู้รู้ขึ้นไปจนไม่มีที่หมายนั่นคือนิพพานนิพพานมันข้ามตรงผู้รู้นี่แต่ไม่สนใจผู้รู้แต่ไปสนใจแต่อารมณ์ที่ถูกรู้เลยพลาดสัจธรรมไปพลาดนิพพานไปเลยเขาอยากได้นิพพานแต่เขาปฏิบัติตรงข้ามนิพพานคือปฏิบัติด้วยความยึดมั่นถือมั่นตัวเนี้ยสำคัญมากคือสอนเขาก็สอนคนในนี้ทั้งหมดเลยพระอาจารย์มาร์กเลยอธิบาย This is a very important point to remember and this is also a huge mistake most practitioners do like a self is trying to get rid of a self or a self is trying to have some happy experience or some idea of happiness forever and so mostly they value what they experience and always try to find like the most happy experience like they value what they experience but they totally overlook the experiencer like that which knows so they think like the nibbana or whatever is like a certain experience and then they try to manipulate it and search for it and then there's liking and disliking towards what they experience and if they like it they attach to it and try to hold it if they don't like it try to change your experience but totally overlook the knower or which has like that desire always and always manipulating always not accepting as it is so getting lost in the knower but nibbana is not a certain happy experience but also like to see that this knower is not you not yourself and go beyond the known and the knowing like the known what you know what you perceive and the knower itself so most people they just try to shape their experience according to their desires totally overlook the one who is always doing something like either attaching or pushing away or holding or pushing away but that's not how say that's the wrong place or like this is not the practice and this is not nibbana like someday they get lost in some emptiness and lightness and pleasure but that's just a phenomena that's just an experience they not see the experiencer and get lost in that experience these are subtle experiences subtle states and phenomena but they get lost in that thing and they think that's and misperceive that as being
nibbana or eternal happiness and try to preserve that. They very try to guard that. And they not see the one who's guarding, who's trying to guard and trying to preserve. And who's analyzing, having opinions, and so on and so on. You have anything to add? I think the most important thing is every practitioner let go of many things. They let go of feeling already. They let go of thinking, feeling. But one thing they never let go is the one who observes. That's the main point. That's the most important, I think, because we attach to the feel that is this ourself, the sense of self. We still attach to it. We're still clinging to it. That's the main point, the original point to attach to anything else. So, how to insightful of our five aggregates? It's beyond insightful. That's to know that the sense of yourself that start to cling to another thing, it's just imagination. It's not really a self. When you go beyond it, it's the point of Nibbana. Because the Nibbana is not place. It's just insightful and beyond it. And see the ultimate truth. That yourself is just imagination. It's not really a self. มีอะไรสงสัยไหม Any other questions? No, that's it from my end, and much merit for explaining. เข้าใจชัดเจนถึงใจไหมรู้วิธีเอาไปนำไปปฏิบัติไหม Are you clear now about it, or? Yeah, I got good insights, and actually I need to practice. So then only I know. Like, yes, I got instructions and some insights. So I have to keep practice and get know where I'm at. Yeah. เขาก็บอกสิ่งที่ดีมากเขาก็บอกว่าตัวนี้รับคำแนะนำแต่ตัวนี้เขาก็ต้องปฏิบัติกับวิจัยกับเห็นเองอันนี้เป็น เขาจะมีพรสวรรค์ในการฝึกเพราะว่าภายในเขามีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ Luangta said, you have a gift from nature to practice already, because inside very enthusiasm to practice. He see that. Thank you. อันนี้เป็นพรสวรรค์สำหรับผู้ปฏิบัติธรรม That's the most important for practitioner. The most important gift for practitioner, and you have it already. เขาก็บอกขออภัยครับอาจารย์เคยบอกว่าเขาก็อยากจะบวชอีกประมาณ1 ปี 2 ปีเขาก็อยากบวชสาธุที่น่าจะที่เมืองไทยครับเราก็จะได้เจอกันได้บ่อยๆ If you become a monk one day, we will see each other again. Luangta said. Come again. Your master said you have a intention to become a monk one day, right? Yes. And Luangta said, if that's so, we will see each other again. Maybe see. จงจำไว้ว่าเรียนรู้ทุกอย่างว่าไม่มีอะไรเลยที่ยึดมั่นถือมั่นได้จงจำคำนี้ไว้ Please remember there is nothing can be attached. Nothing. Yes. Like it's not, you should not attach to anything, but there is nothing you can attach. So there's nobody to attach to anything, and nothing can be attached to. So remember that. สาธุพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุจงเป็นให้สมปรารถนาทางประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านจงเป็นครูที่ดีเป็นครูผู้สอนให้ถ่ายทอดพระสัทธรรมอันประเสริฐเป็นครูผู้ประเสริฐทั้งรู้จริงเห็นจริงแล้วก็เป็นจริงถ่ายทอดพระสัทธรรมอันประเสริฐเป็นครูผู้ประเสริฐคือถ่ายทอดธรรมออกจากใจอันประเสริฐคือไม่ใช่จากความจำจากความจริงแล้วก็ถ่ายทอดพระสัทธรรมอันประเสริฐเกิดเป็นผู้ที่ได้ลิ้มรสของพระสัทธรรมอันประเสริฐที่สุดกว่ารสใดๆในโลกแล้วก็แบ่งปันรสอันประเสริฐได้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แล้วก็จะเป็นที่พึ่งกลับไปเผยแพร่ที่ประเทศศรีลังกาได้ May the He bless you. May the grace of Buddha, Dhamma, and Sangha give you all the power. May all the power to be with you. And with that, please be an excellent teacher who consent the Dhamma from heart to another heart. And at that point, you be insightful for yourself. May the grace of the Buddha, Dhamma, Sangha be with you. เรียนรู้ไม่ใช่เพื่อยึดเพื่อจะเอาไว้เพื่อจะให้ได้เพื่อใช้เป็นแต่เรียนรู้เพื่อสิ้นยึดเพื่อไม่เอาอะไรเลยไม่ได้อะไรเลยไม่เป็นอะไรเลยแล้วไปบอกต่อแก่ผู้อื่นอย่างนี้ You study Dhamma not for yourself, not for attached, not for clinging, not for self, but for consent the Dhamma to anyone else and be nothing. Yeah, like he said, like we practice not to attain something or get something or be something, be someone, but to let go of attachment. โยมที่มาด้วยกันมีอะไรไหมมีอะไรสงสัยไหมอาจารย์เคยพูดให้ฟังว่าอันนี้เป็นโยมที่ตั้งใจปฏิบัติเขาก็เสียสละทั้งโลกแค่มีรายได้เพื่อสามารถปฏิบัติได้เขาคอร์สปฏิบัติธรรมต่างๆเขาก็ตั้งใจปฏิบัติแต่เมื่อกี้เขาก็บอกว่ามันไม่มีคำถามเขาก็ให้โอกาสแต่พระ แต่ก็อาจารย์พูดให้ฟังเป็นคนแบบไหนเขาก็ตั้งใจเหมือนกันทั้งสองคนเนี่ยเหรอคนนี้ด้วยครับคนนี้ด้วยคนนี้ถือไมค์ดิ please take the microphone ชื่ออะไร What's your name please maybe take your mask off so สหันเอาอันนี้ออกก็ได้เอาแม่ออกก็ได้สหานสหานมีอะไรสงสัยไหม Do you have any questions or any confusion you would like to clear ask my main kamatahana could you take the mask off my main kamatahana ออกเลยก็ได้มันพูดแล้วติดปากเอามันออก Can you just take it off so then it's easier to understand okay yes main kamatahana is anapanasati vedanaanupassana and asubha so I wanted to know if I should focus on one or all three of them เขาก็ปฏิบัติอานาปานสติเวทนานุปัสสนากับอสุบะแต่เขาก็ถามว่าเขาจะต้องแค่สนใจกรรมฐานอันเดียวหรือทำต่างสามเขาได้ฟังของโยมนี่ไหมที่ได้สนทนาก็คือมันเป็นเข้าใจสัจธรรมอันเดียวกันก็จะเข้าใจได้แต่ตอนนี้เขาอยู่ในระหว่างการที่ดิ้นรนค้นหาสัจธรรมแต่เขาไม่เข้าใจติดอยู่ในความสงสัยเมื่อกี้ก็คงไม่ได้ตั้งใจฟังจริงๆเพราะว่าเป็นสัจธรรมเดียวกันSo he said if you would have listened what we have said before which you might sometimes have not you would not be as confused as he perceives you right now like if you're not confused then yeah เขาก็บอกว่าเขาไม่สงสัยเขาไม่สงสัยแต่ข้างในใจเขายังสงสัยเขายังไม่สิ้นสงสัยก็หนทางยังไม่ชัดเจน He said like confusion means like the path of practice is not yet clear like 100% there's still some confusion inside what's the correct path to take that's what he said เพราะว่าหนทางอริยมรรคอริยผลของเขาในใจไม่ชัดเจนเดี๋ยวมันจะแก้สลับไปสลับมาเอาวิธีนั้นวิธีนี้มันไม่ชัดเจนในเส้นทางและที่สุดมันจะจบยังไงไม่ชัดเจน like you're not yet clear about like the path the fruit and the final aim that it's not yet 100% clear for you like that's what he reads
Is that true or you're clear? แต่สำหรับเขานี่จะยากเพราะว่าถึงจะพูดยังไงจะสอนยังไงบอกไงในความคิดเขาจะบอกว่าเขาจะต้องลองไปปฏิบัติเองก่อนเขาจะไม่ยอมรับฟังความเข้าใจไปเดี๋ยวนี้เลยจะขอกลับไปปฏิบัติทดลองก่อนทำเองก่อนมันเลยไม่สามารถที่จะกินอาหารแบบกินอาหารแล้วคืนเอื้อกเดี๋ยวนี้แล้วก็อิ่มไปเดี๋ยวนี้เลยแต่เขาจะกินแล้วก็เอากลับไปย่อยก่อนเข้าใจไหมมันมีสัตว์สองประเภทที่กินแล้วอิ่มเลยกินเองอีกสัตว์ประเภทนึงอ่ะเหมือนพวกวัวพวกควายไม่ได้ไปว่าเขาเป็นวัวควายนะแต่มีสัตว์ประเภทนึงที่กินแล้วก็มันเอาไปตุนไว้แล้วก็ไปนอนย่อยขย้อนออกมาย่อยเขาเนี่ยเป็นประเภทที่ว่าจะพูดยังไงตอนนี้เขาไม่ยอมให้กินอิ่มไปเลยทำความเข้าใจไปเลยเขาจะเอาไปทำเองก่อนเอาไปนอนย่อยเองก่อนแต่ไม่ใช่ไปบอกเขาไปว่าเป็นวัวควายนะเปรียบเทียบไม่เฉยSahan, it would be easier for you if you can understand the ultimate truth from Luangta teaching right here, right now, and digest it just right here, right now. Because for your problem, you still attach to the concept that you have to prove it yourself first, so you will believe it. That's the misunderstanding.You still clinging, attached. You still believe in that thought. Instead of you just hear the truth, the ultimate truth, listen to the teaching, and become it instantly. It will be easier and much faster for you if you let go the concept that we have to prove it ourselves.So if you can understand the ultimate truth that we just described to that man, you will be, very easy for you. Okay? ถ้าเขามีตัวตนพยายามที่จะกลับไปทำให้รู้แจ้งให้เข้าใจขึ้นมาซะก่อนเขาจะมีตัวตนไปกระทำเรียกว่ามีตัวตนไปเดินทางแล้วเขาจะหาวิธีเดินทางระหว่างเดินทางก็จะวิธีนั้นวิธีนั้นแหละโดยที่เขางงสับสนว่าปลายทางมันคืออะไรก็ยังไม่รู้ว่านิพพานมันคืออะไรมันจะมีทั้งตัวเองที่เป็นผู้เดินทางและเส้นทางก็งงสับสนและปลายทางที่คาดหมายว่าจะไปถึงไปได้ไปเป็นมันจะผิดทางอริยมรรคอริยผลหมดเลย Let me just clear up the misunderstanding because right now if you still attach to the concept that you have to prove it yourself, you will go back and digest it later. You will get caught in the hesitant doubt, and the doubt will be with you all the way. That's the reason why your Eightfold Path is not clear right now. Yes, because there is a self, still have yourself to do something to get result in the future.It's about yourself all along the way, right? Yes, that's a problem. มันก็จะเหมือนโยมเนี่ยคล้ายๆของคล้ายๆโยมน้ำผึ้งข้างหลังเนี่ยโยมน้ำผึ้งคล้ายๆกันคือเป็นแบบเดียวกันแล้วก็โดนลูกตาดุแล้วก็นอยแล้วคิดจะไม่กลับมาหาลูกตาอีกจะไปทำเองให้รู้แจ้งในตัวเองแล้วจะมาส่งกันบ้านแต่ไม่รู้ว่าเวลานั้นมันอีกนานเท่ากี่ปีแต่โชคดีมีคนใช้หรือแกบังคับให้มาหาลูกตาเอาของมาถวายเขาเลยกลับมาแล้วก็มาแก้ไขแต่แก้ไขก็ยังติดอยู่ในตภะทิฏฐิความเห็นเหมือนเดิมอยู่เนี่ยแล้วก็ค่อยๆยอมทีละหน่อยแล้วก็ทำอย่างที่ตัวเองคิดว่าจะทำซะก่อน Some of our practitioners still stuck in this problem. When we point out, is this your problem? She just freaking out and back to anywhere else. ยอมไม่หมดนะพูดง่าย And she just tried to find her way to enlighten, to understand something like that. And she it's her luckiness that someone want her to offer monk a food, so she get back. But this takes some time for her to understand. Luangta doesn't want you to take that long time. So you just make it clear and digest this right here, right now. ในหลายคนก็เป็นอย่างเงี้ยอย่างโยมเนี่ยในที่นี้ก็มีหลายคน
คือบางคนเนี่ยก็จะเป็นอย่างน้ำผึ้งคือค่อยๆยอมตามแล้วก็ยอมฟังแล้วก็แต่ค่อยๆยอมทีละหน่อยยอมไม่หมดแต่ก็ยังดีคือยอมแล้วก็ปฏิบัติตามแต่ยอมฟังแล้วก็พิจารณาเอาใหม่ค่อยๆแก้ค่อยๆแก้แต่ยอมไม่หมดทีเดียวแต่หลายท่านเนี่ยก็ยอมฟังอยู่ว่ามันผิดทำอย่างนี้มันผิดมันเป็นมิจฉาสมาธิมันผิดการเข้าใจวิปัสสนาการเข้าใจนิพพานมันผิดนิพพานไม่ใช่เป้าหมายที่เราจะไปเอาไปได้ไปเป็นมันไม่มีเป้าหมายมันผิดก็ยอมฟังแต่ข้างในไม่ยอม Some of the practitioners that take very long time because they don't accept that the concept of the way the path is still misunderstood. They surrender a bit by a bit, but take so long time. They just don't surrender all it at once. Just accept. Like they try to find it out by themselves. Like it's and then the Buddha gave the simile with he already planted the tree. The fruits are already ripe. You just have to eat it. You not have to plant the tree by yourself and experiment and wait until the fruit is ripe. That's slow. So most practitioners they get lost in the self, in their inner voice, and trust it more than the instructions from outside, and that slows down progress. From my experience, please allow me. I just recommend that if when you listen to Luangta or any Dhamma teach, if anything, any thought that arises in your mind, you just put it down. Just put that down and receive the Dhamma from heart to heart. That's the easiest way and the fastest way. เขาก็ไม่มีคำถาม